Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudara pengurusi majlis, saudara Jaludin, saudara yang tuan-tuan dan puan yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah, kita bersyukur kita dapat bersama-sama pada tengah hari ini. Dan sebagai mukadimah, saya akan memperkenalkan diri saya dulu, sementara nunggu murid-murid lain datang. Lepas tu kita akan masuk kepada topik perbincangan saya. Saya tidak diberikan topik perbincangan dari luar, jadi saya boleh bincang apa saja tentang Islam luas. Sementara itu, barangkali kalau boleh saya jemput saudara yang kat belakang-belakang tu depan sikit, dia nampak macam minat sikit ya. Jadi kalau saudara-saudara nampak minat, cikgu pun nampak minat, insyaAllah. Nama saya Muhammad Idris Jusi. Ada gelaran Datuk diberi oleh Allah SWT kerana cucu agak boleh tahan ramai. Ada 18 orang cucu sekarang. Baru menyambut cucu yang ke-18, lahir di Ireland. Jadi baru pulang dari Ireland. Lepas tu kalau saya tengok muka ada putih-putih sikit lah, ada buat Irish sikit. Dan lepas tu ada diberikan oleh pemerintah lah, masa saya timbalan Ketua Pengarah Biro Tata Negara satu ketika dulu. Saya mula sebagai seorang cikgu, sebagai seorang guru, latihan Maktab Perguruan Bahasa, Language Institute. Kemudian lepas itu melanjutkan mengajar, masuk ke Universiti UKM, aktivis pelajar sejak tahun 1970-an. Sebenarnya aktivis pelajar sejak tahun 1960-an masa di Maktab Perguruan Bahasa. Dan begitulah seterusnya, aktif sampai sekarang. Jadi mudah-mudahan yang saya nak kongsikan masalah saudara ini ialah tentang pengalaman saya sebagai seorang pendidik, sebagai seorang pensyarah, sebagai seorang konsultan, pernah menjadi konsultan dalam bisnes management, dan pernah juga dulu memberikan beberapa program untuk Petronas di industri punya pusat latihan Petronas itu. Ini way back lah, 1970s, 1980s dulu, masa muda-muda. Sekarang muda juga, muda semangat dan cita-cita dan idealisme, insyaAllah tidak pernah pudar. Jadi itu sedikit sebanyak tentang diri saya. Sudah beristeri, seorang isteri, Alhamdulillah, dan dikurniakan dengan 11 orang anak, Alhamdulillah. Itu pun masa muda-muda sambil gitu. 11 orang, 7 lelaki, 4 perempuan, mostly yang professionals, ya, doctors, engineers, business studies, ITs, jadi macam-macam bidang lah, dah ramai itu. Ya, Alhamdulillah hari ini kita dapat bersama, dan saya harap dapat berkongsi dengan saudara tentang pengalaman kita, khususnya yang dekat dengan saya dalam bidang pendidikan. Saya nak bincangkan hari ini, saudara, tentang peranan pendidikan. Dan peranan pendidikan ini luas. Saya tidak hanya menyebut peranan pendidikan di sekolah, tetapi juga di rumah, sejak di rumah sebenarnya. Bahkan kalau ahli fikir Islam, misalnya Ibn Sina menyebutkan pendidikan itu bermula sejak dari pilih jodoh lagi. Jadi kalau kita tengok bagaimana anak kita itu ada kena-mengena, ada kait-kait dengan jodoh yang kita pilih, termasuklah yang memilih jodoh, mana saudara sendiri. Jadi saudara yang tukang pilih jodoh dengan jodoh yang dipilih, di situ bermulanya pendidikan. Tapi itu lain kalilah kita bincang untuk orang-orang yang belum ada jodoh. Yang dah ada jodoh ni tak payah pilih, tak payah sebutlah, nanti dia kata dia besar tak salah pilih itu. Sebenarnya tak adalah salah pilih, memang dah betul lah pilih pada masa itu, itulah pilih kita. Jadi kita punya kriteria, worldview, pandangan alam dan ukuran kita sesuai dengan diri kita pada masa itu.
Ya, saudara, yang ingin saya sebutkan di sini ialah tentang tanggungjawab kita memilih mendidik manusia menjadi manusia. Tanggungjawab kita mendidik anak-anak kita yang dilahir sebagai manusia supaya jadi manusia. Dan antara ciri utama manusia itu, yang mencirikan manusia itu ialah keupayaan dan kebebasan dia membuat pilihan. Jadi ini tema saya hari ini. InsyaAllah lain kali kita ada peluang kita ambil tema lain. Jadi kita berkewajipan melahirkan anak-anak kita yang lahir manusia dan kemudian kita manusiakan mereka. Jadi proses pendidikan sebagai suatu proses memanusiakan manusia, bukan proses menghaiwankan manusia. Jadi saya fikir sekarang ini banyak proses yang berlaku secara sengaja atau tidak sengaja. Kita tak memanusiakan manusia, kita menternak manusia. Sebab itu lahir manusia, akhirnya ada yang jadi kerbau, ada yang jadi lembu, ada yang jadi kambing, ada jadi haiwan macam-macam lah. Al-Quran menggambarkan seperti haiwan ternak. Balhum adhar, ulaika kal an'am balhum adhar. Mereka ada hati tak faham, ada mata tak lihat, ada telinga tak dengar. Mereka itu Allah bandingkan seperti haiwan ternak, bahkan lebih teruk darinya. Jadi anak yang dilahirkan sebagai manusia melalui suatu proses pendidikan yang bermula sejak dari kulit duduk, akhirnya dia tak jadi orang, dia jadi orang-orang. Orang-orang tahu? Tahu orang-orang? Apa dia? Yang kat sawah. Yang kat sawah di banner patung untuk menakutkan burung. Tapi burung tak takut. Burung hinggap atas topi dia, diberaknya ke atas burung. Jadi orang-orang ni tak ada siapa yang takut. Burung pun tak takut. Saya menyebutkan tadi saudara, tanggungjawab kita melahirkan anak-anak yang lahir sebagai manusia dengan ciri utamanya ialah keupayaan membuat pilihan, dan manusia diberikan kebebasan memilih, dan Allah takdirkan, aturkan ianya ada keupayaan untuk membuat pilihan. Ada dua perkara. Satu, manusia diberikan kebebasan membuat pilihan, dan memang Allah persiapkan pula ianya dengan keupayaan untuk membuat pilihan. Dengan keupayaan membuat pilihan dan persiapan-persiapan lain, dan dengan manusia yang ada kebebasan untuk membuat pilihan, maka manusia bertanggungjawab atas pilihannya. Jadi tiga perkara yang saya sebutkan. Satu, manusia diberikan Allah sebagai manusia ada kebebasan memilih. Dan kebebasan milih itu Allah upayakan untuk kita membuat pilihan. Tapi kebebasan milih bukan kebebasan milih mutlak, diberikan oleh Allah, diingatkan oleh Allah, setiap pilihan akan ada akibah, akan ada bahana. Akan ada bahana. Saudara pilih untuk datang hari ini, ada bahananya. Mudah-mudahan saudara ikhlas dan kita dapat mengongsi pengalaman, menambah ilmu. Dan kalau saudara menerjemahkan ilmu itu dalam amal, natijahnya berubah, berlaku transformasi diri, proses transformasi, perubahan dalam diri saudara. Kalau saudara memilih untuk tidak hadir hari ini oleh kerana barangkali makanan jamuan dijanjikan lebih sedap di luar, saudara pergi makan jamuan, katalah biryani yang dekat-dekat sini, biryani apa Arab dekat ni, banyak. Saudara balik masuk pejabat, mata tak apa segar, sebab bahana daripada biryani apa yang dekat sini. Biasa pergi tempat-tempat ni tapi tak mengingat. Itu keistimewaan saya mudah lupa tempat-tempat yang dipergi. Jadi saudara, ada bahananya. Saudara dulu yang rajin belajar, memilih untuk rajin belajar, tidak macam kawan-kawan setengah tak nak belajar, Allah berikan natijah. What you sow, that's what you reap. Saudara ada peluang untuk pergi belajar di sekolah asrama penuh, dapat peluang dapat beasiswa daripada Petronas dan balik bekerja di Petronas, salah satu daripada institusi yang dihormati, bukan saja dalam negara tapi juga di luar negara. So kita ada kebebasan memilih, nak belajar tak belajar, nak dengar kuliah tak dengar kuliah,
nak kahwin, memilih isteri yang mana satu, idaman kalbu, ya. Kalau kita hanya pilih cantik saja, tapi Rasulullah sebutkan cantik itu yang tumbuh di tengah seperti bunga yang tumbuh di tengah-tengah sampah sarap, maka kita akan dapat kesan daripada bunga yang kita petik, yang kita sunting, yang tumbuh atas sampah sarap yang membawa penyakit pelbagai. What you sow, that's what you reap. Jadi saudara, ini yang Allah sebutkan di dalam Al-Quranul Karim. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah mengilhamkan kepada kita, fa'alhamaha fujuraha, untuk membuat fajir, untuk membuat kejahatan, ya, untuk membuat dosa dan kebejatan. Tapi dalam masa yang sama Allah ilhamkan kita juga untuk membuat ketakwaan, melaksanakan baik. Dia datang dua serentak, ya. Di tempat yang lain Allah sebutkan wahadainahu najdain, ya. Allah hidayahkan kepada kita dua jalan. It's up to you to choose. Tapi Allah bagi ingatan di sini dalam ayat ini tadi dikatakan fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Ya, beruntunglah mereka yang membersihkan jiwanya. Ya, mudah-mudahan saudara datang hari ini membersihkan akal fikir dan membersihkan jiwa kita. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Beruntunglah orang-orang, ya, mereka yang membersihkan jiwanya. Dan Allah bagi ingatan pula itu, yang membersihkan jiwa dia beruntung. Wa qad khaba man dassaha. Rugilah orang yang mengotorkan jiwanya. Saya lupa nak tanya tadi buku berapa saya kena berhenti. Buku berapa ni? 150. 150. Okey, 150. Saya biasanya sebagai seorang pensyarah, sebagai seorang cikgu, dia ikut jadual. Cuma kadang-kadang bila murid nampak seronok, cikgu pun seronok, dia terlanjur sikit. Jadi saudara nak ingatkan cikgu, saudara ngangguk lebih sikit. Bila saudara ngangguk lebih sikit tu, saya fahamlah saya kena berhenti. Ataupun saudara keling-keling tengok jam. Saya latihan saya sebagai pensyarah, latihan saya sebagai guru, sebagai pendidik, sebagai murabbi, saya sangat observant terhadap setiap murid saya. Very observant. Orang tua-tua kata dia terkilat ikan di air, dia tahu jantan betina. Kalau betina dia tahu tak bertelur, tak bertelur. Dan kalau bertelur dia tahu pula berapa biji telur. Itu orang tua-tua dulu bila latih sebagai pendidik. Dia lihat gitu, dia boleh baca. Ada kadang-kadang silap, tapi tak jauh silapnya. Jadi saya memetik ayat Allah ini tadi tentang mengingatkan kepada kita tentang satu ciri manusia. Satu-satu ciri yang mencirikan manusia, yaitu kita ada keupayaan dan kebebasan membuat pilihan. Makhluk lain tak ada kebebasan, saudara. They cannot choose. Makhluk yang lahir sebagai kambing, dirinya akan kambing, anaknya akan kambing, akan jadi kambing, dan cucunya kambing, seluruh keturunannya kambing. Tak ada yang bertukar. Begitu juga lembu. Melainkan kalau ditukar oleh manusia, dia jadi lembu, jadi selembu. Jadi manusia yang play God, yang merosakkan. Manusia yang misalnya nakkan banyak ayam, banyak disegerakan ayam. 3 bulan 3 bulan dah jadi ayam. Ayam boleh dimakan, tapi sebenarnya kita bukan makan daging ayam. Tak tahulah apa dimakan. Tanya orang yang mahir tentang ayam. Jadi kita makan ayam bayi 3 bulan. Ayam yang lembik sebenarnya. Sebab itu kalau saudara banyak makan ayam, saudara pun jadi lembik macam ayam juga. Jadi tak main. Tapi itu yang orang paling suka sekarang. Yang merosakkan manusia. What you sow, that's what you reap. Apa yang kamu semai, itu yang kamu tuai. Siapa punya pilihan? Saudara punya pilihan. Manusia punya pilihan. Jadi saudara, saya menyebutkan tadi, makhluk lain tak ada kebebasan milih. Ada satu makhluk lagi yang sebenarnya ada kebebasan milih, iaitu jin. Jin ada kebebasan milih. Dari kebebasan milih saya sebutkan tadi,
dia ada natijah, ya, ada natijah. Dan ini kalau saudara sekarang kita kait dengan Isra Mi'raj, ya, kita diberitahu, ya, oleh alim ulama, menerusi telaah kita juga, kita saudara-saudara boleh meneliti. Rasulullah SAW dilihatkan tentang akibat orang-orang yang dalam hidupnya melakukan berbagai kebaikan dan juga berbagai keburukan. Ya. Allah gambarkan pada Rasulullah SAW akibat orang berzina, akibat orang berjudi, akibat orang tak mau sembahyang, akibat orang menabur fitnah, akibat orang segala macam lagi sekarang. Ya. Akibat orang yang melakukan kebaikan, yang mengeluarkan zakat, semua itu dinampakkan. What does it mean to us? Peristiwa ini? Peristiwa ini mengingatkan pada kita, setiap amal buat kita, saudara, akan ada balasan. Tak kira di mana, saudara di sini ada balasan, insya-Allah. Saudara kerja di Petronas ni berapa lama dah? Berapa lama dah? 30 tahun. Lama tu. 30 tahun. Tapi orang tak ada berapa lama sangat nampaknya. 30 tahun. Saudara, every moment of your time here. Ya, saya dulu cikgu pensyarah Timbalan Kota Garang, BTN dan lain-lain lagi kan. Ni, itu seluruh hidup kita itu akan ada accountability. Not a moment, not a single moment escape, ya, from the eyes of God. Setiap saat. Ya. Tetapi semua ini Allah sebutkan, kita diberikan keupayaan dan kebebasan buat pilihan. Allah ilhamkan, ini baik, ini buruk. Ya. Ini baik, ini buruk. Your choice. Ya. Your choice. Jadi you cannot blame others. Tak boleh besok nak blame. Saya buat gini kerana bos saya. Bos saya tu. Ya. Saudara ingat boleh lepas? Tak lepas. Ya. Tak lepas. Bos pula besok boleh tanya. Dalam dialog dalam Al-Quran ada beberapa tempat dia sebutkan bila buat berlaku dialog antara Al-Mustakbirin dan Al-Mustad'afin. Al-Mustad'afin question, is this because of you I became like this? So bos tak kata, kan kau ada otak, kenapa tak fikir ni? It's not because of me, you have your own thinking. Ya. Jadi saudara, oleh kerana itu kita diberikan kaedah untuk membuat pilihan. Kita diberikan kaedah, kita diajar bagaimana untuk membuat pilihan. Saya nak tegaskan dari awal-awal, saudara, kalaulah kita dapat menjayakan program pendidikan seperti ini, program pendidikan menjadikan anak-anak kita ini berupaya membuat pilihan di mana pun mereka berada, we are very successful as a parent. Dan kita pun berasa aman. Anak saya sekarang tengah belajar banyak di luar negara. Okay. Kalaulah saya telah berjaya, insya-Allah, mendidik mereka, letakkan asas-asas untuk buat pilihan, saya tak payah nak mengikuti dia. Okay. Tak payah nak ekor dia. Sekarang anak ni saudara kena ekor, kena mengikut dia. Mana dia pergi, apa dia buat. Sebab apa? Kita tidak latih mereka, ya, asas-asas untuk membuat pilihan. Jadi sehingga dia mudah terpengaruh. Ya. Jadi kalau kita boleh lakukan begitu, yang dah lepas dah kan, yang ada ni. Jadi saudara yang masih ada anak kecil ni, cuba didik mereka berupaya membuat pilihan. Apakah asas pertama untuk membuat pilihan, saudara, supaya kita ni boleh buat pilihan yang betul? Ya. Asas kita untuk membuat pilihan yang betul ialah asas kepercayaan, belief system. Ya. Kita punya akidah dalam bahasa kita lah, ya. Our belief system. Antara keyakinan kita yang kena tambah, yang kita kena pasak dalam pemikiran kita semua ialah bahawa setiap perbuatan akan ada akibat. Akibatnya dunia, akhirat. Dunia, kau rajin nak belajar, masa abang masuk universiti terbilang, lulusan cemerlang, insya-Allah dudukan nanti akan gemilang juga. Kalau kau malas belajar, tengoklah akibat kawan-kawan kau yang ada. Okay. Kita boleh tunjukkan dia punya akibat terang, ya, di dunia lagi. Tapi bagi kita, saudara, yang kena fikir ini bukan saja kejayaan dunia, tetapi kejayaan akhirat. Yang ini yang Allah bagi warning kita. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullah
wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu pada Allah. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighat wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu pada Allah. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighat, perhatikanlah akan setiap diri apakah persiapan kamu yang kamu persiapkan untuk masa depan. Dan masa depan yang diingatkan sini bukan saja masa depan duniawi, tapi masa depan ukhrawi yang dibayangkan dalam peristiwa Isra' Mi'raj Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi bagaimana balasan yang bakal diterima oleh kita di akhir akhirat nanti? Itu yang kita minta perhatikan. Dan kemana saudara nak pergi itu is your choice. Pilihan saudara. Dan saudara akan dapat membuat pilihan yang betul kalau kita sedar tentang, kalau kita dapat suburkan kita punya akidah dan keimanan terhadap alam gaib, keimanan terhadap adanya dosa pahala, keimanan terhadap adanya para malaikat kanan dan kiri, keimanan terhadap ada syurga dan neraka, keimanan terhadap ada balasan baik dan balasan jahat. Setiap yang baik ada balasan, yang jahat ada balasan. Keimanan kita terhadap kita sentiasa diperhatikan oleh Allah dimanapun kita berada. Keimanan ini kalau kita dapat suburkan, dan saudara tak payah banyak badan-badan disiplin lah, jawatan kuasa disiplin dalam organisasi kita. Walaupun jawatan kuasa itu kena ada, sebab manusia yang sifat iblis pun ada juga, tapi tak banyaklah kerja jawatan kuasa disiplin, sebab manusia didisiplinkan oleh self awareness dia, inner conscience, from the inner conscience, kesedaran dalaman diri bahawa kita sentiasa diperhatikan. Itu syarat pertama. Bagaimana itu saudara panjang, jadi kita akan cerita lain kali lah. Saya bagikan dia ingredients dulu, okey lah, ingredient pasal 40 minit, bagaimana nak bina keimanan sejak dari pilih jodoh apa tu kita nanti kita bincang kemudian. Hari ini kita nak bagi ingredient supaya kita insya-Allah boleh membangun diri yang boleh membuat pilihan. Apakah boleh kita bangunkan diri yang beriman saudara? Itu boleh, sebab kita transform. Transform ni maknanya dah ada form dalam diri kita. Kita sudah kenal Allah. Dalam alam roh kita sudah mengenal Allah. Allah tanyakan alastu bi rabbikum, masing-masing kita, tak kiralah apa bangsa pun yang dilahir, dia semuanya menjawab qalu bala syahidna, sesungguhnya kami menyaksikan. Jadi maknanya the potentialities itu ada dah dalam diri, kekenalan kepada Allah itu. Tinggal nak hilang, nak kena hilang. Dan gilap pertama itu, penggilap pertama itu ialah kedua ibu bapa. Sebab itu yang Rasulullah SAW menyebutkan setiap anak dilahirkan fitrah dalam maksud sudah mengenal Allah, sudah beriman kepada Allah, sudah mengaku beriman kepada Allah, tapi yang menjadikan dia Majusi, Nasrani atau Yahudi itu kedua ibu bapanya, the early education. Jadi saudara kena tahu apa jenis anak yang lahirnya jadi ialah is your responsibility. Berapa orang anak? 4. Tak nampak muda lagi Betul. Ada harapan potong Datuk Idris, insya-Allah. Yang 3 orang tu berapa orang anak? Dah ada anak? Belum? Patut pun macam orang belum ada anak. Dia itu yang saya kata pandang tengok tu kita faham. Dia relax, dia macam belum ada anak. Memang belum ada anak pun. InsyaAllah lepas ni beranak. Dah ada calon dah? Dah ada calon? Ingat bahana pilih calon. Salah pilih merana badan. Sekarang ni boleh balik pukul berapa nak balik, tapi kalau salah pilih besok ada kemungkinan kena rantai. Sebab itu ada orang cerita, kata dia ada orang lewat menikah dah dekat 30 tahun baru menikah pagi besok jumpa tengok menangis kat tangga. Tanya pasal apa? Allah menyesal lambat menikah. Setahun lepas tu kita berjumpa, tengok dia duduk kat tangga lagi. Tanya kenapa menangis? Allah menyesal menikah. Itu kerana salah pilih. Jadi jangan salah pilih. Jadi pilihan ini sangat penting dalam kehidupan kita. Jadi oleh kerana itu kita diminta oleh Rasul SAW dalam pilih jodoh, kan ada urutan yang rupawan, yang hartawan, yang bangsawan, tapi pilih yang agamawan. Kamu pilih yang agamawan,
berbahagialah kamu. Tapi selalu kita pilih rupawan dulu. Tak ada salah kalau pilih rupawan, tapi lihat lepas tu dah rupawan, tengok pula keturunannya, tengok pula harta sikit sebanyak, tak adalah menyusahkan kita kemudian. Lepas tu tengok agamanya. Ada empat-empat ni seperti Rasul SAW memilih Khadijah, Sayyidatina Khadijah, berbahagialah baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi saudara, jadi yang pertama asas ukuran kita ialah soal belief system, soal keyakinan kita, soal kepercayaan kita. Kalau kita hanya percaya hidup ini hanya di duniawi saja, what is that, man? Life is only here in this world. Don't think about afterworld. Afterworld only are living with the worms. Don't worry about that. So kalau saudara fikir macam ni, ayam itu dia pantang hidupnya dua je. Pantang jumpa dan pantang lupa. Pantang jumpa dan pantang lupa. Jumpa habis, lepas habis. Pasal bagi mereka hidup hanya di sini. Tapi saudara, kita hidupnya sepanjang. Dan setiap dalam perjalanan hidup kita ada bahana. Saudara, bahana yang kita terima bukan saja di alam akhirat, di alam akhirat, ada bahana di dalam alam barzah, ada bahana dalam kehidupan kita sekarang, ada bahana semasa kita nak mati. Bila kita nak mati, kalau kita kedekut, salah guna duit, maklum nak dekat perturnahnya duit banyak. Kalau bukan duit saudara pun duit orang. Tapi saudara pun gaji boleh tahan lah lumayan. Saya beritahu saudara bagus gajinya, Allah Alam. Bonus ada 5 bulan, 6 bulan, tu lah. Yang dapat bonus lah. Ada juga yang tak ada bonus ya. Tapi maknanya pendapatan alhamdulillah lebih baik dengan orang lain secara berbanding, secara komparatif kan. Bagaimana saudara gunakan? Saudara gunakan ini ya, itu nanti akan menyebabkan kita sama ada kita bahagia atau menyesal. Ini Allah ingatkan di dalam surah Al-Munafiqun ya. Bila orang-orang yang salah guna harta berdoa nak mati, dekat nak mati, apa doanya? Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas solihin. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas solihin. Ya Allah, ya Tuhanku, tangguhkanlah kematianku ini sekejap pun jadilah. Tangguhan yang akhir yang dekat pendek je pun jadilah. Apa janjinya? Aku nak bersedekah saja. Fasadaqah. Tak mau kedekut. Dia macam takai jering di depan. Nak bersedekah saja. Bukan itu saja janjinya, tak cukup nak sedekah. Nak masuk di kalangan hamba-hambamu yang saleh, wa aku minas solihin. Bila dia minta itu tuan-tuan, dekat nak mati. Tapi ayat itu menyambung saudara. Wala yuakhirallahu nafsan iza jaa ajaluha. Wallahu khabirun bima ta'malun. When come your time, not even a second is being delayed. Bila sampai masa kita, masuk masa saya, ya, tidak akan tanda tangguhan, dan kamu akan diberitahu oleh Allah tentang apa yang telah kamu laksanakan. My point, the message is, you will be accounted for whatever you have done all along your life. Kadang-kadang berlaku malapetaka masa kita hidup lagi sebagai peringatan. I went across in my life. Kita adalah orang muda-muda, maklumlah kan, masa muda dulu kita pun dengan kata-kata kemang jarak, kemang jagung, berani buat, berani tanggung. Tanggunglah. Dan kalau kita reflect balik, ianya akibah dari perbuatan kita. Akibah dari perbuatan kita. Cuma kita tak sedar, kita tak insaf. Jadi saudara, marilah hari ini saudara balik ini, lihat balik, look through dalam cycle kehidupan saudara. Apa peristiwa-peristiwa penting yang telah berlaku, good or otherwise, dan reflect apa yang telah saudara lakukan sebelum itu, dan beristighfar, berazam untuk buat satu yang lebih